Konsentrasi. Meunyoe bahasa laén, konsentrasi bahasa laén peue? Hah? Yakin? Konsentrasi bahasa laén? Ah, fokus, fokus. Ah, cit fokus, fokus, cit dalam tujoh malam. Dakwah tadi. Fokus. Fokus. Babah tanyoe keunan, pandangan keunan, telinga tanyoe pendengaran keunan, pikiran tanyoe keunan. Contoh, contoh yang paling mudah. Itanyoe ureueng cop bajèe. Kita itu orang penjahit baju yang cop bajèe. Jadi, watèe tacop bajèe, lheueh tagunting bajèe ka sesuai ngon ukuran, lheueh tagunting ija, tacop. Watèe tacop nyan, watèe tacop nyan, pikiran tanyoe keunan, mata tanyoe keunan, kemudian linyueng tanyoe keunan. Keunan meunan kan? Nyoe keunan khusyuk. Nyoe keunan khusyuk. Pakon bak buet nyoe bisa khusyuk? Pakon bak ibadah han item khusyuk? Seubeutôi kon han item, tanyoe han tatem. Jadi kiban cara tubuh meunoe? Até tanyoe nyoe abang ibu lôn tuan ban bandum mantong kleuet lagèe manok. Ibarat jih meunoe. Itanyoe tajak u Pidie Jaya, jak bantu syedara tanyoe na acara walimah khanduri. 3 hari kita di sana, tabantu meukawen aneuk gobnyan, tapeugot acara, tapeugot acara, tanyoe tabantu, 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 tabantu. Kemudian hari H selesai, tanyoe nak keuneuk woe. Lagèe nyan takeuneuk woe keunoe u Lipah Rayeuk, tajak u likot. Takalon di likot inan gobnyan le geupeulara manok. Takheun bak syedara tanyoe, "Makcik, jeuet makcik jok manok lôn dua boh." "Keupeue?" "Keuneuk lôn peulara. Singoh nyoe teukeudi na aneuk singoh, meunyoe na 10 neuk aneuk, lôn jok makcik sineuk. Lôn sineuk. Mai lapan neuk, ya lapan neuk singoh, keunong peunyakét, maté." Jeuet, jeuet makcik jok? Kalau jeuet makcik jok, makcik jok inong saboh, agam saboh. Bèk makcik jok agam bandua, itu LGBT makcik deh. Ayo, jok inong saboh, agam saboh. Tacok manok pasoe lam karton, beurangkat tawoe keunoe u Lipah Rayeuk. Di keutika trok manok nyang tapuwoe u Lipah Rayeuk, na tapeuleueh peue takurong? Takurong lam geurupoh ilèe. Ka? Meunan takurong lam geurupoh, lam umpung manok, lam geurupoh manok. Kemudian tabi eumpeuen, dari luwa tabi eumpeuen. Siuroe dua uroe, meunyoe lheueh manok nyoe, tadrop tapeutamong lom. Lheueh lom talét tapeutamong lom. Teutap tapeutamong. 3 minggu 10 uroe takurong manok. Lheueh 10 uroe takurong, tabuka umpung, tabuka pintoe geurupoh. Iteubiet na payah drop lam manok. Han, iwoe keudroe nyang teuka seupôt. Pakon? Ka biasa takurong. Lagèe nyoe keu até tanyoe, bang. Até tanyoe mantong kleuet. Cara jih kiban teungku, lagèe nyan taseumayang iteubiet ho laén, puwoe balek. Seumayang inoe Lipah Rayeuk, iteubiet keudeh keudè biet, cok, puwoe balek. Mayang inoe di rumoh, até ijak u blang, cok, puwoe balek. Sabab cit ijak até nyan meu'en. Kleuet. Tapi tanyoe tapuwoe balek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Até ka ikheun u blang. Ka trok awak. Seumuda peue gohlom? Ka trok seumuda peue gohlom? Watèe ijak u blang, puwoe balek. Ho keunan, keunoe. Ayo, iteubiet lé jak bak keudè. Ho keunan, keunoe. Tapi ho keunan nyan bèk kheun. Untuk bèk keu seumayang, Allahu Akbar. Nyan ho, ho, ho. Bateue seumayang. Nyoe lôn peugah. Allahu Akbar. Teubiet puwoe balek. Jak keudeh puwoe balek. Jak bak dapu puwoe balek. Seumayang lam kama bak dapu. Ha? Até keudeh bak dapu. Puwoe balek. Tapuwoe balek. Ketika ka biasa sabe tapuwoe, maka ketika itu maka dia bisa. Ketika terbiasa maka bisa. Meunan, puwoe-puwoe, puwoe-puwoe. Até até tanyoe beukonek ngon seumayang tanyoe. Lagèe nyan kakak ibu dan teman-teman. Supaya bèk kleuet that até tanyoe kiban teungku bèk kleuet that. Supaya mangat jih bèk kleuet that. Bèk ipok-pok ungkung, bèk ipok-pok geupeue kiban. Pertama, pandangan tanyoe bèk ukeue, tapi bak teumpat sujud. Sebab meunyoe ka ukeue eunteuk abang pandangan tanyoe, cit ancô seumayang. Sebab mata nyoe jeundela até, linyueng jeundela até. Peue nyang ikalon lé mata ikalon itamong lam até, peue nyang ideungoe lé linyueng itamong lam até. Tanyoe jamaah, bèk kalon bak lukong gob. Allahu Akbar. Kalon bak teumpat sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bèk bak lukong gob, meunyoe bak lukong gob jeuet keu masalah ndeuk. Apalagi lukong gob lagak, leubeh lagak daripada lukong tanyoe. Inan keuh meu'en até tanyoe. Allah ya Tuhanku, lukong lagèe nyoe beugalak that lôn ya Allah, ka trép that hawa lôn ya Allah. Maka lôn kutanyong bak keudè ureueng nyan, juta teungoh jiôn ya Allah, ka lôn kupeusapat péng sikureueng reutôh ka na sijuta, ka na habéh icok lé yah aneuk miet, rhot jih hana ipulang jih, pih hana utak. Fatihah baca aju nyang keulakoe keu nyoe. Nyoe jeuet keu buet. Tanyoe lagèe nyan cit bang, watèe jamaah sigoe-goe, bak meunasah, bak seumeujid. Bèk bak ija kong gob kadang-kadang teuh syedara tanyoe teuh jak u seumeujid, jak u meunasah, meukarat-karat nteuk, roh geucok ija kong nyang gohlom igeusok lé inong. Teutrok lam meunasah geutem ija kong lagèe dak kompor. Tanyoe likot nyan. Mak ancô dak keu ija kong. Hai geusok lé inong lé, keu jeuet inong beuo sampôh. Meunyoe inong lagèe nyoe kusibak, keu inong gob padahai jih salah cok. Maka bèk bak ija kong gob, ho cit bak teumpat sujud takalon. Kemudian ibu bapak ya, supaya tenang até tanyoe lam ibadah, supaya tenang até tanyoe lam ibadah, usahakan teumpat tanyoe ibadah nyoe bikin senyaman mungkin. Sebab meunyoe model tanyoe donasi malam nyoe, até tanyoe nyoe kakak mantong galak keupada nyang lagak, nyang nyaman. Mantong galak lagèe nyan. Mapeue masalah seumayang, meukeu inong gob nyang lagak galak tanyoe. Takalon inong tanyoe ijo, inong gob lagak galak tanyoe. Cuman rasa galak nyoe cit ka geupeuduek lé Allah lam baten tanyoe. Tak bisa dipungkiri itu, bang. Tanyoe na moto, na moto gob na paleng galak, paleng lagak daripada moto tanyoe, galak tanyoe keu moto gob. Tanyoe ka na rumoh, tapi kadang rumoh gob nyang lagak, galak tanyoe. Tanyoe na inong, takalon inong gob lagak, nyang galak cit tanyoe, galak cit tanyoe. Cuman sifeuet galak, rasa galak geupeuduek lé Allah Taala tanyoe nyoe kakak ibu, na tuwoe Allah Taala geupeuduek filter, yaitu akal, saringan rasa galak kepada sesuatu. Lagèe nyan. Galak hana rasa ingin memiliki. Na sidroe ureueng nyan meunan rasa galak ikalon ju. Nyoe tanda ka rusak, tanda ka rusak. Tanah pahala. Ngai. Dah. Taboh teumpat seumayang tanyoe nyoe abang nyang timang bacut. Adak jeuet beumeugabus. Sabab mangat i. Musala tanyoe di rumoh, musala tanyoe, sajadah tanyoe di rumoh. Sajadah kita di rumah itu. Oh, cok deh, sapo. Jak bak mak deh. Jak bak mak deh. Jak bak mak deh, jak bak mak deh. Ujeuen lagi ulèe deh. Jak bak mak deh. Yo, bangun deh, bangun deh, pergi sama mama. Kalau nak cakap bahasa Aceh, pergi sama mama. Ajak mama pulang. Eh, boleh. Boleh. Bèk plueng-plueng deh, bèk plueng-plueng, ujeuen-ujeuen dulu. Eh, toh tanyoe beuna? Eh, nah tanyoe. Eh, toh tanyoe. Hah? Oh. Beumangat. Musala tanyoe nyan jeuet beuteubang. Bloe nyang na gabus. Lôn hana péng teungku. Geutanyoe pun na bak panjoe. Cok gapeuh nèk tanyoe dilèe nyang gapeuh panjoe nyang geupeugöt ilang. Cok gapeuh nyan sak lé ikan bayang. Cok. Inoe hana lé bak panjoe teungku, ija brôk na lam lamari. Cok ija brôk reundam ngon rinso rhah beutimang atô beurèh nyan pih meugabus jih. Nyan jeuet keuhai dak bidang nyan. Dah. Allahu Akbar. Kita sujud alukon mangat. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Igob lé baca, itanyoe 11 goe tahu. Mangat na. Kemudian suasana dalam teumpat seumayang beugleh. Bèk enteuk meunan taangkat takbir nyamok, nyan até nyoe keunan. Allahu Akbar. Nyamok. Idong bak bintéh ka putéh nyamok idong bak bintéh. Mirah pun. Tanyoe lam até nyoe takalon keunan peue kapreh lôn seumayang, kapreh lôn seumayang, kupéh ka. Jadi até nyoe ijak beunyaman. Makai pakon meunasah lagak geupeugöt. Pakon masjid-masjid lagak-lagak geupeugöt. Pakon nyang laén-laén lagak-lagak teumpat ibadat supaya nyaman batin kita. Kemudian yang kedua, untuk nyaman até tanyoe kakak abang, ibu, yang kedua, nyoe dak jeuet bèk na paké tanyoe teungoh taibadat. Teungoh lam ibadat. Baik paké ngon ureueng laén maupun paké ngon keuluwarga. Nyoe tanyoe kon ban lheueh tapiléh keuchik. Ban lheueh peumilihan. Nyoe ka meunang. Tanyoe nyang hana meunang bèk jeuet keu weueh até. Tabantu nyang teupiléh untuk peugèt gampông. Itu bertanda Allah belum mengamanahkan itu semua untuk kita. Bèk tapeukacau, bèk tapeucawok. Desya tanyoe, dosa tanyoe. Jadi, tanyoe nyang kana nyang hana teupiléh, bantu syedara tanyoe nyang teupiléh. Nyoe nyang paling indah sebenarnya. Bèk meuplot-plot, bèk pinyoe. Nyoe pat laén bukan lagèe nyan. Nyoe gampông laén, nyoe gampông laén. Gampông kon gampông nyoe. Gampông nyang hana lam donya nyoe. Gampông laén. Na kadang-kadang enteuk kan, lheueh piléh keuchik, kemudian meunang blah deh, nyang blah noe paké ngon blah deh. Kemudian peugèt mulod hana saban lé. Kemudian pakat nyoe hana item lé. Majelis taklim hana tem jak lé. Meunyoe kana awaknyan hana timang lé. Nyoe meunyoe lagèe nyoe kon ak tanyoe. Itanyoe meunyoe teukeudi hana mangat até, bang, tajak seumayang meunasah. Deuh takalon ureueng nyang hana seunang até tanyoe inan. Nyang hana seunang até tanyoe. Taduek bak dakwah, hana mangat até tanyoe. Keupeue kuat duek binéh jih, hana mangat até. Hana mangat até tanyoe. Jadi leubeh gèt peutimang-peutimang mantong ju. Jangan ada permusuhan. Kalaulah seandainya kita kalah, mungkin tahun ini tanyoe hana terpilih, bukan Allah tak sayang kepada kita. Itu bertanda Allah sayang kepada kita nyoe. Dan tanyoe nyang ka terpilih, abang. Dan tanyoe nyang ka terpilih, ureueng nyang taangkat, ureueng nyang tausung ka terpilih, jangan juga terlalu sombong. Bèk merasa leubeh dibandingkan ureueng nyang ka talo. Nyoe amanah. Pangkat dan jabatan itu amanah. Jangan sampai amanah ini membuat kita sombong. Ingat, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah di akhirat nanti atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Sidroe keuchik lam gampông tanyoe nyang ka teupiléh, abang. Ingat-ingat, maka adat dan istiadat peue mantong nyang berlaku lam gampông tanyoe akan geulakèe tanggong jaweueb teungoh ateueh nan keuchik singoh idéh di akhirat. Sabab nyoe, nyang phon geuhôi di akhirat singoh, nyang phon geuhôi. Meunyoe dalam nyoe di Aceh, nyang phon geuhôi Mualem ilèe. Gubernur, Bapak Haji Muzakir Manaf, nyang phon geuhôi di malaikat. Óh lheueh nyan, miyueb-miyueb nyan ju, nyang bupati, wali kota. Óh lheueh nyan, camat. Óh lheueh nyan, mukim. Óh lheueh nyan, keuchik. Meunyoe lam gampông, keuchik phon geuhôi di singoh. Geulakèe tanggong jaweueb lé Allah ateueh adat istiadat. Ateueh peue mantong keujadian dalam gampông sesuaikah dengan syariat ataupun tidak, nyan tanggong jaweueb tanyoe deungon bak keuchik. Maka jih, amanah nyang ka geubeubankan lé Allah Taala bak geutanyoe, tanyoe jaga baik-baik, jangan sampai kita berlaku sombong dengan amanah nyang ka Allah titipkan. Merasa leubeh ngon dibandingkan nyang laén, bèk. Tanyoe nyang talo bèk merasa sama tapeubangon gampông. Nyoe nyang lagak. Nyoe visi misi. Nyoe bèk tanyoe nyang ka tuha, meunyoe politik lagèe nyoe aneuk miet jeuet. Jadi makna jih peue? Tanyoe kalah mungkin kali ini. Tanyoe kadang hana meunang kali nyoe. Insya Allah, Allah sediakan kita itu untuk tahun, 6 tahun ukeue singoh. Ha, lagèe nyan. Tanyoe nyang ka meunang jinoe, mungkin geuujoe lé Allah Taala, ék peue hana ék. Meunan jih. Nyang bék paké, meunyoe ka paké, mulai keu bak watée nyan tanyoe nyoe hana mangat até dalam ibadah. Teumasok mupaké lam rumoh tangga. Inong meunyoe ban lheueh mupaké ngon lakoe dak beupucok hana mangat seumayang. Lakoe lheueh mupaké ngon inong meunyoe model-model tanyoe hana mangat dak ibadah. Lam takbiratul ihram jih deuh. Igob laén lam takbiratul ihram, nyan itamong nyan qasad, ta'arud dan ta'yin. Itanyoe gob. Nini pelet itu dia. Mo, ma, kah leumo. Ui, hana kah minah tagét laén. Allah. Deuh cit deuh, deuh lagi. Sebab mantong-mantong batin nyoe lagée nyoe. Jadi oleh karena demikian, untuk mangat tanyoe ibadah lam rumoh tangga kakak, jangan terlalu sering mupaké. Khilaf salah paham na igob-gob. Khilaf biasa. Nyang bék tapaksa-paksa dan taujoe-ujoe atau kita berusaha untuk paké. Maka bék paké. Ya nyan. Cara tanyoe bék paké lam rumoh tangga kiban teungku, kalon penyebab paké lé. Peue penyebab paké? Biasanya penyebab paké nyoe dua. Dan dua boh nyoe bék tapeudoh bak tanyoe. Pertama, nyoe biasa, nyoe dua boh nyoe penyebab paké lam rumoh tangga nyang paling besar, nyang paling banyak kejadian. Pertama, tanyoe biasa mupaké lam rumoh tangga nyoe kakak abang kebiasaannya karena kureueng beulanja, ya kan? Inong peureulée 100, nyang ijok beulanja lé lakoe 20. Nyan jok. Aneuk limong boh. Teuka teubiet bak keudè tinggai péng 50 ngon jajan ngon beulanja inan. Ileungkot kanot lé inong. Inong, makai bagi abang-abang lôn. Keureuja tanyoe bang, mita raseuki. Bék du. Bék lalée bak keudè kupi, kon han jeuet. Mita beulanja. Mapak ku mita teungku, mapak ku tupak na inoe gampông lôn. Ka lheueh kuujoe mita di Bireuen inoe teungku, tapi hana meuteumé raseuki. Meunyoe hana meuteumé di Bireuen, ujoe jak keudè Aceh Utara. Aceh Utara hana teungku, jak Aceh Teumieng. Aceh Teumieng hana cit teungku, jak Medan. Medan pih kureueng teungku, tinggai peugah paspor, diôh teuk beurangkat Malaya. Iji kon bang lagée nyoe, cuba tengok lagée. Hana mandum raseuki tanyoe nyang di Bireuen nyoe inoe di Bireuen. Tak semuanya orang Aceh Utara itu rezekinya di Aceh Utara. Hana mandum ureuëng Aceh raseuki inoe di Aceh. Buktinya mana? Masih banyak anak-anak kita di luar sana, di Malaysia untuk mencari nafkah. Di Denmark, lain sebagainya, di Thailand. Makna jih peue kon inoe geupeuduek raseuki lé Allah Taala, tanyoe tinggai seubeutôi jih, seubeutôi jih bang ya. Tanyoe kon tamita raseuki. Peue cit? Tamita teumpat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala. Raseuki nyoe cit kana, ini jaminan Allah. Raseuki kana, tinggai tamita pat geupeuduek. Kemudian kiban cara cok, nyan mantong. Meunyoe lam blang catok, pula. Meunyoe lam laôt pukat, bék nam, maté. Meunyoe geupeuduek raseuki lam gunong, teumubang. Meunyoe geupeuduek raseuki bak kantô, beujenius. Meunyoe geupeuduek raseuki bak keudè, beukriet. Tapi bék cit. Alah nyan cit. Meunyoe geupeuduek raseuki nyan bak bengke lé Allah Taala, pakiban cara tacok ngon iéleumé. Maka jih, na raseuki nyoe tacok ngon iéleumé, na raseuki nyoe tacok ngon teunaga, na raseuki nyoe tacok ngon tapreh-preh. Jadi meunan, pat geupeuduek raseuki nyoe lé Allah Taala, nyan tinggai mita. Aceh nyoe ibu bapak kaya kakak abang. Tapi na mandum ureuëng Aceh kaya. Kaya Aceh nyoe. Aceh Timu minyeuk iteubiet, solar inan, biosolar inan, Pertalite inan, kemudian Dexlite inan, kemudian Pertamina Dex inan. Minyeuk tanoh inan iteubiet. Minyeuk-minyeuk sawét na cit inan. Tapi peue mandum awak Aceh Timu, awak Aceh Timu, Timu minyeuk? Ha? Anti cit bak galon awak. Padahai meunyoe inan iteubiet minyeuk, kon hana payah anti lé awak nyan. Awak nyan anti cit. Itanyoe inoe Aceh Utara inoe, toto tanyoe inoe, na gas. Iteubiet gas, peumandum tanyoe meuteumé gas, han jih, payah antri cit tabung lé jih. Di Meulaboh na batu bara, apa orang semua di Meulaboh itu dapat batu bara? Tidak. Di Geumpang, di Aceh Selatan sekarang udah keluar emas. Peumandum awak Geumpang Aceh Selatan meuteumé meuh? Han. Ramé mantong awak kamoe Aceh Selatan nyang muda-muda, payeuk-payeuk, keunoe meukawen hana meuh. Padahai meunyoe idéh teubiet meuh, ka mangat that awak nyan meukawen. Tapi mantong hana cit. Maknanya apa? Rezeki yang Allah letakkan itu bukan bak teumpat tanyoe, bak teumpat gob tinggai mita. Lagèe nyan. Makanya abang-abang lôn mita rezeki, bang. Ayôn langkah tanyoe, ayôn tapak demikian. Ibu-ibu juga demikian. Kalian mesti paham supaya bèk beungèh. I kamoe lakoe awak nyoe wajéb mita rezeki, tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé rezeki hana meuteumé, nyoe hak prerogatif daripada Allah. Wajéb bak kamoe mita, tapi hana wajéb kamoe meuteumé. Maka jih, kalau seandai biôk kamoe jok péng beulanja keu awak nyoe, beungèh awak nyoe keu kamoe, marah kalian kepada kami, itu sama artinya kalian marah kepada pencipta kalian sendiri. Tak syukur kalian. Makanya nyoe kan, bang-abang, kakak, terutama kakak atau abang bandum, meunan lakoe geuteubiet, bèk taharap beugoe rezeki. Sebab pakon? Gobnyan wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Tanyoe nyang tinggai doa. Sebab doa sidroe inong keu lakoe nyang teungoh mita rezeki nyoe, geubuka pintoe rezeki, lapang dada lakoe tanyoe lam keuadaan keureuja. Beurangkat lakoe tanyoe keureuja meulaôt umpama. Inoe na nyang meulaôt? Ha, jak meulaôt, agak laôt lakoe tanyoe ngon bot gob, ngon bot droe, ngon bot gob. Tanyoe ikot dan meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang ka ibeurangkat, mudah rezeki lakoe lôn, ya Allah, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn." Lakoe lôn. Tuan, 3 minggu geubeurangkat lakoe tanyoe u laôt geuwoe. Harapan tanyoe beuna rezeki. Tapi péng geupuwoe, jagong geulat nyoe. Trok rumoh na rezeki, bang, angén. Bu angén. Nyoe pajan balek Senin. Angkat lam lakoe tanyoe. Nyoe cukup meudoa. Aneuk dia teungoh malam ka ibeudôh nyan, tapi mak lakée mak ka iem ka. Nyoe urusan mak ngon ayah ka. Woe minggu keu hana cit rezeki. Nyoe bék bosan, biasanya lagée nyoe. Na iwoe sigoe teuk, na teumé rezeki bang, badé jeuet. Oh. Mah hana kameudoa keu lôn, keu lakoe nyoe. Rab maté kumeudoa. Biasa lagée nyan. Maté kumeudoa. Leh pajan rab maté, baru sibuleuen imeudoa. Untuk tameulakée bak Allah Taala nyoe kakak ibu, bék tapeuniet Allah Taala lagée adék tanyoe. Tapaksa keumauan tanyoe beulagée, beugeujok lé Allah lagée keumauan tanyoe. Hai den, hubungan tanyoe ngon Allah kakak, kon lagée hubungan aneuk ngon ayah. Kon lagée hubungan inong ngon lakoe. Kon lagée hubungan adék ngon abang. Kon lagée hubungan bawahan dengan atasannya. Tapi hubungan tanyoe ngon Allah, yaitu abdun dengan rabbun. Hamba dengan Tuhannya. Bék tapaksa Tuhan lagée keumauan tanyoe. Hai den. Nyang sideungoe na tapaksa Tuhan. Allah, Tuhanku, mudah rezeki lôn, ya Allah, mudah rezeki lôn, ya Allah, mudah rezeki lôn, ya Allah, awak bèk siat ilôn lôn, ya Allah. Meunyoe hana mudah rezeki lôn, ya Allah, hana kuseumayang lé, ya Allah. Ai, hana kuseumayang lé. Sang-sang Tuhan peureulèe that kuseumayang tanyoe. Han. Mandum tanyoe umat Islam, mandum lam donya nyoe hana seumayang, peue Tuhan piôh jeuet keu Tuhan? Han. Peue tanyoe ka seumayang mandum, umpama jih Tuhan akan tinggi pangkatnya? Tidak. Allah tak butuh kepada kita. Allah hana butuh kepada ibadah tanyoe, bang. Yang butuh tanyoe kepada Allah. Makanya, tanyoe tanyoe abang kakak, tameulakée bak Allah nyoe sesuai dengan keuadaan tanyoe. Kadang boleh jadi, tanyoe, keumauan tanyoe ngon keumauan Allah berbeda. Boleh jadi keumauan tanyoe ngon keumauan Allah nyoe sama. Sama. Boleh jadi keumauan tanyoe ngon keumauan Allah sama, tapi jalan beda. Tanyoe keuneuk mudah raseuki ngon nyoe tajak. Tuhan keuneuk geujok cit mudah raseuki, tapi kon droeneuh kehidupan nyang ka geugaréh lé Allah Taala itu aja, tak lebih daripada itu. Contoh, contoh, nyoe contoh, nyoe cerita saboh. Nyoe cerita satu, kamoe siat teuk, 15 minit teuk. Cerita saboh. Dulu, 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 nyoe dilée, dilée. Ada seorang guru di dayah, na sidroe gurée di dayah, geuseumeubeuet, nyan ka tuha biu, gohlom tuha that cit na lah, umu-umu agak-agak 40 thon. Dah lama di dayah. Cuman gurée nyoe, dah lama di dayah. Cuman gurée nyoe, dewan guru. Hana lagak. Pokok jih aneuk murid hana galak geuh. Contoh inong, abu mantong kan lam até abu, hai teumé meukawen, nah, teungku nyoe. Tapi seumeubeuet, ka dua. Jeuet. Bak saboh watée teungoh diseumeubeuet, ternyata dia ngajar santriwati. Na sidroe santriwati paleng lagak lam dayah nyan. Kon lam lokan, lam dayah nyan jih nyang paleng lagak, bernama Fatimah. Iji teupeue gobnyan, geuteupeue gobnyan hana paih, gobnyan brok, geuteupeue. Tapi meunan geuturah kitab, roh geukalon bak Fatimah meugalak teuk. Tapi watée galak nyan geuteupeue, "Ya Allah, ya Tuhanku, neujaga lôn, ya Allah, bék sampai galak keu Fatimah. Hana mungkin lôn ngon Fatimah, ya Allah, jih lagak, lôn hana lagak, ya Allah. Jih tari, ya Allah, lôn hana ganteng, ya Allah, jih lagak, lôn brok, ya Allah, hana cocok lôn." Itu baju kita. Akhé jih ibu bapak peue? Ternyata yang galak keu Fatimah bukan cuma dia. Hampir seluruh dewan guru galak keu Fatimah. Man gobnyan cit hana lagak, man kon le that saingan. Jadi kai boh-boh rasa galak nyang dak jeuet bék, dak jeuet bék, dak jeuet bék. Kira jih kakak ibu, rasa galak nyang geutitip lé Allah dalam batin nyoe payah tabôh. Makanya Qais itu bisa gila tak dapat menikah dengan Laila. Dan kan Laila Majnun, Qais, kisah cinta Qais nyan pungo. Pakon hana meuteumé meugeula. Padahal Laila itu tak cantik-cantik juga. Tapi karena begitu cintanya kepada Laila, gidang lé ureueng tuha meukawen, pungo Qais watée nyan. Pungo, pungo. Seulop Laila mantong jeuet ijih meukalon. Kiban keu pungo. Nyoe meunyoe geujak bak binéh rumoh Laila, deuh jilbab Laila meuradé, nyan ka jeuet, itu sibeuleueng. Berat tau. Sampai-sampai keluar kata-kata Qais kepada Laila, "Laila, yang paling miskin di dunia ini, Laila, bukanlah seorang pengemis yang tak mempunyai harta, tapi seorang pencinta yang tak punya kekasihnya." I-WA bak Laila. Baca lé Laila. Laila pih carông cit. "Qais, yang paling sakit di dunia ini bukanlah ketika tubuhku dipenuhi dengan luka, tapi ketika hati dipenuhi rasa cinta, namun kita tak ditakdirkan untuk bersama." Wow, amazing. Kirim bak Qais. Tijoh ie mata Qais. Ada yang baca lah. Akhirnya apa? Pungo Qais. Gila. Puléh Qais, Pak. Watée geumé haji lé ayah geuhnyan. Meunan meurumpok ngon Ka'bah, geumat Ka'bah, berdoa ayah kepada Allah. Maka bak watée nyan puléh Qais watée nyan. Maka jih salah saboh ubat peupuléh pungo, kalon Ka'bah. Tapi ingat, bék na reuncana tamé aneuk tanyoe nyang pungo keudeh. Hai tak peusiblah bak bandara. Qais pakon geumé keudeh, Qais pak toe jih. Geuhnyan. Dah. Nyoe aneuk teungku na nyang hana paih, kiban teungku peuubat gampông tong hana peugarak keudeh. Nyoe hanco tawa-tawa gom teungku aneuk tanyoe. Dah. Nah, jadi teungku nyan keu lagée nyan. Karena rasa cinta, ih, gobnyan cit hana. Bukon han maksud jih, ditulak-tulak karena hana mungkin. Geuteupeue gobnyan bohong. Ka? Akhé, tôb kitab watèe nyan seulaweuet woe. Hana peue trép beuet, hanco até. Angkat woe bilék. Trok u bilék, keuneuk pajoh bu lampingan muka Laila tu. Ya Allah, trok keunoe jih, ya Allah, trok keunoe. Ka na laén pajoh bu bak bintéh Laila, deuh bak loteng Laila pajoh ju bu. Akhé jih ibu bapak até mutalaah kitab, mutalaah untuk seumeubeuet keu singoh lam kitab si Laila cit deuh. Wah, brat that dong ka, ya Allah, pakri untông, tulông lôn, ya Allah, tulông lôn, ya Allah. Kon hana galak lôn keu Laila, ya Allah. Bukan saya tak reda dengan Laila, bukan saya tak suka, ya Allah, tapi keadaan lôn hana sama keadaan Laila. Di uroe dua uroe lagèe nyan ipeuteun lé teungku nyoe, lhèe uroe peuet uroe geupeuteun, seuminggu lewat han ék geuteun lé. Han ék geuteun lé. Hana teungeut malam, meulapor bak Abu. Geujak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Keuneuk piôh. "Gét." "Pakon?" kheun Abu. "Na ceurita bidôk Abu, tapi rahasia. Bèk Abu peugah bak Umi dan awak laén bèk cit." "Jadi?" "Rahasia. Bèk Abu nyang teupeue ngon lôn." "Peue rahasia kah?" "Aléh pakon padit uroe nyoe muka Fatimah deuh-deuh bak lôn Abu. Teungoh seumayang jih lam seumayang, teungoh seumeubeuet jih, keumudian lam kitab jih. Na peureunah takalon Fatimah?" "Cit aneuk lôn seumeubeuet Abu." "Oh, nyan cinta." Ya. "Nyang keu lôn hana mungken ngon Fatimah, ma ék mungken man Abu lôn ngon Fatimah." "Pakon hana mungken?" kheun lé Abu. "Nyoe macam rupa lôn Abu, nyan macam Fatimah lagak Abu." "Nak," kheun lé Abu, Abu hana geuputôh seumangat. Nyoe keuh nyoe ulama nyoe bijak dia. "Nak, dia, nah, kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Seorang di kolong jembatan, yang satu di istana, bila Allah berkehendak, di pelaminan akan bertemu jua. Asam di gunung, garam di laut, dalam tempurung bersama-sama." Geuh nyan Abu. "Jadi supaya asam di laut gunung, garam di laut, asam di gunung, dalam tempurung bertemu, aduh, Abu, nyoe lôn kiban cara Abu?" "Bisa bertemu. Bisa, kalau Allah berkehendak." "Caranya bagaimana Abu?" "Woe u bilék, tahajud ka situ. Tahajud bak tiep. Tahajud, lakèe bak Allah Taala. Keupeue? Agar Fatimah dijodohkan oleh Allah Taala. Fatimah dijodohkan oleh Allah Taala." Keumudian geukheun cit lé Abu bak teungku nyan. "Bèk tuwoe cit, 3 minggu sigoe kajak u rumoh Fatimah. Jak silaturahmi ngon mak ngon ayah Fatimah, ngon keuluwarga Fatimah, supaya mereka tahu kepadamu. Singoh teuka lamar jih mangat, keuluwarga ka jiteupeue keu kah." Gét, perintah dilaksanakan. Akhirnya ibu berdoa. Malam berdoa, meucakapeue. Doa teungku nyoe beda ngon doa teungku laén. Manyang geuboh jaroe teungoh malam, lakèe bak Allah Taala bak musalla. Ya Allah, nyoe peureulèe dak, Bang? Pak nyoe meunyoe that-that peureulèe, manyang biuk. Meunyoe hana brat peureulèe, miyueb biuk. Hana that peureulèe, miyueb biuk. Hana that peureulèe, dua tiga, aduh, amin, amin, gitu. Manyang. Ya Allah. Nyoe doa. Ya Allah. Neupeujeuet keu Fatimah nyan keu jodoh lôn, ya Allah. Kalau seandainya Fatimah nyan kon jodoh lôn, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn, ya Allah. Kalau seandainya Fatimah nyan ka na jodoh, ya Allah, neupeubateue jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Tapi, ya Allah, bila seandainya takdir Fatimah nyan kon ngon lôn, ya Allah, lôn mohon bak Gata, ya Allah, neuubah takdir nyan, beutakdir jih ngon lôn, ya Allah. Yakin teuma doa teungku nyoe. Akhirnya apa, ibu bapak? Uroe geujak bak rumoh Fatimah. Ternyata Fatimah nyoe aneuk yatim. Ayah ka meuninggai, mak janda, ka 4 thon janda. Man pohon kan tak jauh jatuh dari batangnya. Fatimah lagak jih, mak Fatimah kon lagak jih. Assalamualaikum, kheun lé teungku nyan, salam, kheun lé mak Fatimah. Piôh, beurang beuteupeue lom. Buka pintoe, keunong ija krueng, bajèe koko, kupiah, piôh teungku. Gét. Duek, jeuet. Perkenalkan diri, Ibu. Apa benar ini rumah Adinda Fatimah? Ya, benar. Teungku ini siapa? Geutanyoe. Lôn ibu, nakeuh gurée Adinda Fatimah di dayah. Lôn nyang seumeubeuet jih Bungo. Lagée nyan. Kemudian lôn trok keunoe jak silaturahmi ngon aneuk ibu. Na bapak ibu? Watée geukheun na bapak, teuiem Mak Fatimah. Bapak sudah tak ada, Teungku, dah 4 tahun meninggalkan kami. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita jumpa nyan. Tak maaf ibu, bukan rencana membuka duka lama ibu. Pengen tahu mantong bunoe, gét. Akhé jih kali silaturahmi woe. Kemudian 3 minggu keu balik lom, kemudian buleuen keu balik lom. Pokok jih ka akrab lah dia ngon ibu dan keluarga Fatimah bak watée nyan. Setahun sudah dia itu bertahajud dan meminta kepada Allah agar dijodohkan dengan Fatimah. Ka, meugeujak di Abu, ka sithon, ka sithon. Abu, ka sithon, Abu. Beutôi? Uroe nyoe peue keu lé Abu? Kamis. Besok Jumat, kau datangi rumah Fatimah, jak lamar Fatimah. Singoh jok bu, singoh. Tapi pèk teulat ka jak. Meunyoe langkah jak meulamar singoh Bungo, watée nyang istijabah dalam cinta besok pagi, jam 6 keu poh 7. Ikah bèk sigohlom poh 6 ka trok keudeh, lewat poh 7 trok keudeh bèk. Kiban cit, poh 6 ka jak dari inoe, poh 6.30 trok ka keudeh, kah lamar Fatimah. Insya Allah, insya Allah, mereka akan menerimamu. Aji, berangkat Teungku seumangat malam nyan. Singoh berangkat ke rumah Fatimah. Fatimah watée nyan kebetulan di hari itu libur. Libur di dayah. Fatimah ka woe. Mandum aneuk dayah ka habéh woe. Dah. Trok u rumoh geutok pintoe, beungoh, poh 5.30. Hantom geujak meujamé poh 5.30. Kecuali tunggée utang. Ngat bèk iteubiet ju awai. Assalamualaikum, Teungku nyan. Mak Fatimah si awai beudôh. Kon lagée mak tanyoe. Berarti mak gob laén kon mak tanyoe. Ka jeuet, tok pintoe, "Waalaikumsalam," kheun Mak Fatimah. "Ma Teungku, awai that trok Teungku." "Awai biôh makcik." "Piôh Teungku." "Gét." "Makcik boh kupi." "Jeuet." "Lontong." "Ék." Tengok nyang hana teunong sapeue, lam poh 5.30 bak tacok sapeue. Inan ju boh lontong, boh jih, boh nyoe kan. Geutanyong lé Teungku nyan, "Adinda Fatimah na makcik?" "Uma Dinda Fatimah ban iteubiet ngon-ngon lé bunoe. Mungkin jak lari-lari pagi." "Ah, jak lari-lari pagi. Plueng-plueng beungoh jih makcik, supaya sehat ikheun." "Oh, iya, iya, iya." Lalu baju-baju lontong, kheun lé aneuk muda, "Ibu, makcik, ilôn ka trép lôn meuturi ngon makcik, ngon keuluwarga makcik lôn ka akrab, ngon Fatimah lôn ka lôn meuturi, cuma meuturi meunan-meunan mantong, tapi lôn akrab ngon makcik. Nyoe tujuan lôn beungoh nyoe makcik, iti jikarak peugah kon peulaén bèk lewat poh 7. Nyoe tujuan lôn jak keunoe makcik hana laén adalah, pertama jak sambong tali silaturahmi. Nyang keudua, tujuan lôn trok keunoe makcik, lôn jak lamar Adinda Fatimah untuk jeuet keu inong lôn." Ban geudeungoe nyoe lé Mak Fatimah. Cuba ka istikharah ilée meu-15 uroe. Istikharah, Allah akan bantu engkau. Gét, tamah 15 uroe di istikharah. Lheueh istikharah 15 uroe, beurangkat watée nyan. Teungku bak Abu. "Abu, ka siap, Abu? Ka siap istikharah?" "Ka." "Kana bantuan Allah, kana pertolongan Allah?" "Insya Allah," kata lôn, "kana Abu, ka yakin lôn Abu, lagée nyoe tong Abu. Kon, ka lheueh lôn piké halôh-halôh Abu, ka istikharah pih lagée nyan cit lôn meulakée bak Allah Taala. Nyoe ka lheueh lôn ingat, ka lheueh lôn piké, jadi cok keusimpulan Abu, daripada hana sagai ka keujeuet mak ayam." Sebab mak cit ka item lôn Abu, meunyoe Fatimah keunoe dendé lagée nyan. Sebab Abu kong peulaén Abu, mak Fatimah rak-rak lagée Fatimah cit lagak ya. Rasanya ka jeuet nyan tong. Walaupun hana meuteumé jeuet keu lakoe Fatimah, setidaknya dia menjadi anak tiriku nanti. Setidaknya, kalaupun dia tak memanggil saya abang Abu, setidaknya dia manggil saya ayah. Alhamdulillah. Mak beutôi ka ngon mak ni? Beutôi. Ka bulat pikiran ka? Ka. Ka jeuet, meunyoe beutôi kah ngon mak jih, mak jih teurimong kah, lôn nyang jak lamar mak jih untuk kah. Alhamdulillah, Abu turun tangan langsung. Bahagia that Abu watée nyan jiteupeue meukawen jih. Cit hana harapan. Meunyoe meuhai iboh jeulamé peugah lé Abu, kah mita biôk, nyang laén tanggongan lôn. Alhamdulillah, makasih that Abu. Gét. Pokok kah beuteumé meukawen kali nyoe. Meunyoe hana kali nyoe ka ka meukawen, rasa lôn. Hana lé. Akhé jih ibu pun jak lamar lé Abu. Ibunda Fatimah ketika itu Julaiha. Trok keunan Julaiha ka malée-malée. Putéh jilbab. Nyoe kamoe jak keunoe, hana laén tujuan kamoe jak meuminang. Di Julaiha. Jadi jak minang Julaiha, Julaiha putih. Julaiha hana lé pike tem. Watée geupeugah tem jadi. Inang keutingat Julaiha. Ka tunangan awak itu, walaupun janda tunangan. Peugét persiapan, dia punya pi geupeugét persiapan bak dayah, geupeugét acara, dub nan seunang. Besar acaranya. Semua pesantren di kabupaten itu diundang ketika itu untuk acara hanya. 2 bulan, sebulan hari, sebulan sebelum pernikahan, kakak ibu, undangan sudah tersebar, ribuan orang, ribuan undangan sudah tersebar. Mak Fatimah pih hana tanggung. Abéh peue nyang na, pokok jih jamé beuramé. Wah, kan? Akhirnya catering udah disiapkan, teratak udah terpasang, ka selesai mandum, maka diatur ban bandum, 5 hari menjelang akad nikah, ngon izin Allah, kakak abang, Fatimah, mak Fatimah Julaiha meninggal dunia. Meninggal, terlalu senang, gila angin. Meninggal. Jadi linto hana geuteupeue mak meninggal, ka bawa meninggal. Malam nyan meninggal, beungoh nyan peumanö, peukubu, kemudian selesai, cok uroe nyan ka selesai, akhirnya duduk rapatlah keluarga Fatimah. Nyoe teratak ka teupasang, undangan sudah tersebar, ndak mungkin lagi kita ulang. Oleh karena pesta menjadi duka ketika itu. Akhirnya dub kesimpulan watée nyan wali-wali Fatimah, adik-adik ayah Fatimah ban bandum, kemudian bak watée nyan duduklah rapat. Nyoe gimana? Apakah kita tunda ataukah kita batalkan pernikahan? Meunyoe tapeubateue perkawinan, berarti pesta menjadi pesta duka kita. Jamé nyang trok singoh peue tajok? Sabab jamé nyang taundang pasti trok. Meunyoe ka trok, meusti na peue na tajok. Meunyoe tapeubateue nikah, nyoe nyang catering teutap tanyoe tabayeue, nyang teratak teutap bayeue tanyoe unggul. Jadi kiban cit cara? Kiban cara jih, na solusi? Akhé jih teuôt lam kawan sidroe. Lagée nyoe mantong, mak Fatimah ka meuninggai. Gantikan saja dengan Fatimah. Ujoe nyoe mak Fatimah, idéh. Oi Fatimah, Fatimah teungoh mo, mak ban meuninggai. Fatimah, kami minta maaf, sebenarnya tak layak pertanyaan ini kami tanyakan dalam suasana kayak begini. Tapi nyoe Fatimah, karena keadaan sama-sama kon gata dong sedih, Fatimah, kami juga ikut sedih. Tapi nyoe uroe nyoe Fatimah bahagia ngon hana bahagia mak gata nyang ka meuninggai, Fatimah, tergantung bak jawaban gata. Mangat ngon hana mangat keuluwarga tanyoe, rugoe ngon hana rugoe keuluwarga tanyoe Fatimah, nyoe uroe nyoe tergantung bak jawaban kah Fatimah. Meunyoe kah jaweueb, "Oh Fatimah," mak kah akan bahagia dan acara akan tapeulanjut. Insya Allah hana rugoe tanyoe. Meunyoe kah peugah han Fatimah, maka rugoe tanyoe ban bandum saboh syedara Fatimah, kemudian mak-mak gata mungkin akan sedih nantinya. Maksud nyoe peue keu lé Fatimah? Geunyoe Fatimah. Calon ayah kah nyang gohlom meukawen ngon mak kah? Tapeujeuet keu calon lakoe kah jeuet? Calon ayah kah hôi lakoe jeuet? Meunyoe ka peugah jeuet, jeuet. Meunyoe hana jeuet, ka peugah hana jeuet. Meunyoe jeuet ka peugah, seulamat tanyoe mandum. Meunyoe kamoe seulamat. Meunyoe ka peugah hana jeuet, ka meunurot nyan jeuet, ka peutimang jamé trok uroe-uroe nyan. Cit meu'en paksa lagée nyan. Kheun lé Fatimah lagée nyoe. Meunyoe ka lagée nyan awak nyoe mupakat untuk supaya mangat seulamat, seulamat tanyoe. Ka jeuet cit. Jeuet, ka jeuet. Telepon keudeh. Tanyong ma keudeh, jeuet peue jeuet. Man jeuet, han jeuet. Cit nyai luwah. Telepon. Assalamualaikum Teungku, waalaikumsalam. Kiban, kheun Teungku. Teungku ka teungoh-teungoh persiapan, ah. Geunyoe Teungku, lakée meuáh teulat kamoe bite, dara barô ka meuninggai. Meugeumo Teungku, oh, ka cinta keu mak Fatimah gerai. Ka meuninggai Teungku beuklam. Bunoe beungoh kamoe peukubu ju Teungku. Teulat kamoe bite. Lamo nyoe keu meukeut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Peugah bak abu, abu. Calon lôn hana lé, abu ka meuninggai, abu, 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 beumeuteunapak deh. Di undangan ka habéh. Mak ancu proyek nyoe. Tapi watèe nyan geutelepon keu lom. Tapi Teungku ka, kalau kamoe pakat inoe, geulantoe mak Fatimah, dara barô kamoe gantoe ngon Fatimah. Teungoh imoe teuiem. Tiga-tiga. Item Fatimah, item Teungku. Alhamdulillah. Peugah bak Abu, Abu, laba Abu. Laba apa? Ngon Fatimah geulantoe Abu. Alhamdulillah. Keunyoe nyoe, kalau Allah berkehendak tak ada yang tak mungkin. Akhirnya menikah dia dengan Fatimah. Tujuan Teungku nyoe bunoe meukawen ngon Fatimah. Ternyata tujuan Allah juga keuneuk peukawen Teungku nyoe ngon Fatimah. Cuman jalannya yang berbeda. Jalan Teungku nyoe meunoe. Jalan Allah Taala pakai. Hari nyoe nyang ka geuatur lé Allah Taala keuneuk geukalon sabarkah Teungku nyoe untuk melaksanakan skenario nyoe peue hana. Meunyoe hana saba Teungku watèe nyan, sungguh dia tak akan pernah dapat menikah dengan Fatimah adanya. Contoh, kalau seandai watèe ilamar Fatimah nyan, mak Fatimah peugah, "Ngon lôn tong Teungku, meunan ikheun ngon lôn, beurangkat Teungku iwoe ju, meunyoe ngon makcik gèt bèk kumeukawen." Beurangkat, na iteumeung meukawen ngon Fatimah? Ha. Lagèe nyoe keu tanyoe kakak ibu. Terkadang Allah ingin memberikan rezeki kepada kita. Tujuan tanyoe lagèe nyoe, cuman Allah lagèe nyoe. Tanyoe tinggai jalani mantong. Tanyoe nyang mangat bak até tanyoe jinoe, nyang lapang bak até tanyoe jinoe. Meunyoe tanyoe umpama jih ibu bapak beumangat, beuna ju raseuki, moto beuna, kemudian rumoh beuna, umong beuna, kemudian tinggai duek-duek di rumoh, kemudian di lampôh sawit beuna, kemudian keudè toko tanyoe beuna, kon lagèe nyan nyang mangat? Lagèe nyan nyang mangat kan? Tapi Allah kon lagèe nyan. Allah kadang keuneuk jok cit, cuman jalan berbeda. Soe teupeue, meunyoe geujok langsong tanyoe kaya lé Allah Taala, meukawen saboh teuk lakoe tanyoe jeuet? Apa cit? Maka geujok biôh-biôh, nyoe ék tapeudong rumoh ilèe biôh, kemudian ék tabloe moto nyang murah biôh, kemudian tabloe umong biôh, biôh-biôh geujok lé Allah Taala agar terdidik batin kita menerima, yaitu kelebihan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Abang, bapak, ibu, tuan-tuan bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Makanya ibu-ibu, meunyoe lakoe jak keureuja, doa tanyoe keu lakoe, doa, doa. Walaupun dalam mudah rezeki lakoe, mungkin hana kali nyoe na kali ukeue, hana kali ukeue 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 na kali ukeue. Hana Teungku rab meuninggai lakoe, pati lheueh meuninggai jok rezeki tanyoe. Lagèe nyan. Lagèe nyan, eh. Jadi, bèk jih, Nabi Ibrahim mantong geumeudoa bak Allah Taala lakèe sidroe aneuk padit, lapan, na 30 tahun. 30 thôn geumeulakèe Nabi Ibrahim. Nabi bergelar Khalilullah, ureueng toe ngon Allah. Tapi watèe geumeulakèe bak Nabi, bak Allah Taala, 30 thôn, hampir 30 tahun baru dikabulkan oleh Allah. Dapatlah ketika itu seorang anak bernama Ismail. Aneuk nyang saleh, "Rabbi habli minas salihin." Lagèe nyan. Dah, tawoe bak soe lom. Yang pertama, kabu lam rumoh tangga punca utamanya kureueng beulan. Yang kedua, Teungku, yang kedua kebiasaannya kabu lam rumoh tangga nyoe tak menerima kekurangan pasangan dalam keluarga. Watèe meukawen singoh nyan sabe-sabe galak, watèe ka agak-agak na umu bacut, inong hana timang lé takalon, lakoe hana paih lé tapandang, nyoe nyang hana timang. Kekurangan nyang na bak inong tanyoe abang, itulah ujian daripada Allah untuk kita menerimanya. Kekurangan nyang na bak lakoe tanyoe kakak, nyan keuh nyan ngon tatôb nyang na kekurangan nyang na bak tanyoe. Meunyoe tamita nyang sempurna lam donya nyoe, sampai tuha tanyoe tak akan pernah menemukan pasangan hidup. Pakon? Karena tanyoe memang hana sempurna. Jadi oleh karena demikian abang, tanyoe nyang kana inong hana peukarat lé inong nyang laén, ka jeuet nyan mantong. Tanyoe nyang kana lakoe hana peukarat lé lakoe gob. Adak taplueng that ngon lakoe gob, tatinggai lakoe tanyoe kakak. Ujoe kalon ngon tanyoe. Atau ureueng nyang meuturi ngon tanyoe, nyang jinoe ka iplueng ngon lakoe gob atau ngon agam laén, kemudian tinggai lakoe inoe di gampông. Awaknyan udeb hana mangat cit, tak ada ketenangan jiwa di dalam batin mereka ketika pergi. Tanyoe bang lagèe nyan cit. Hana peue takarat inong laén, ka jeuet nyan. Ijo Teungku sama cit. Ijih ijo nyoe, brok ngon lagak nyoe sama-sama. Inong brok, inong lagak sama. Pajan? Watèe tapeumaté lampu. Sama. Inong nyoe brok, watèe tapeumaté lampu. Lagèe nyan cit. Inong gok lagak, watèe tapeumaté lampu. Lagèe nyan cit. Maka Nyoe keuh hana inong lagak meucahaya muka ai watèe lampu. Hana, makin beudom nyan lom. Hana peue takalak lé. Ibarat jih lagèe nyoe. Nyoe boh u. Tacok boh u nyoe kon. Tapasoe lam glah saboh, tapasoe lam plôk plastik saboh. Tajieb. Nyang lam glah tajieb, nyang lam glah plastik tajieb. Nyang lam plôk plastik tajieb. Rasa boh u, ie u nyang lam glah ngon nyang lam plastik na beda? Na beda? Sama, geuhnyoe keuh. Sama. Plôk sagai beda, sama. Bahkan mangat tapeu, oh, Teungku berarti pengalaman juga. Ha. Kon pengalaman tu, pengalaman ngon-ngon peugah. Ngon-ngon nyang ka di bidang sama. Bahkan mangat tapeutimang nyang lam plôk plastik nyoe, ka habéh taboh nyoe. Takira-kira pih jeuet daripada nyang lam glah. Adak hana peukara. Teungku, na kukalon awaknyan Teungku kon idéh na sidroe janda, Teungku putéh, Teungku putéh, dan Teungku galak lôn kalon Teungku. Inong lôn ijo Teungku, bah. Putéh jih hai iboh beudak, iboh beudak kareuna gohlom iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe jeuet keu lakoe jih, wa buleuen jeuet, ijo jih ngon inong tanyoe. Nyan rata-rata lagèe nyan, hana peukara lé. Jadi meunyoe ka na saboh, jih ka jeuet nyan tau, hana peukara. Man Nabi Teungku nyan kon sunnah Rasul dan meukawen ramé Teungku. Beutôi, sunnah Rasul. Lôn keuneuk seutôt Nabi Teungku, meunyoe keuneuk seutôt Nabi beuhabéh-habéh. Bèk tanggong-tanggong. Nabi geumeukawen sidroe dua kakak abang, lheueh meuninggai Khadijah, peue mantong udép Khadijah. Ayo, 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 ayo. Nabi geumeukawen ramé lheueh meuninggai Khadijah atau mantong udép Khadijah? Nabi lheueh meuninggai Khadijah baru geumeukawen sidroe dua. Seulama Nabi ngon Siti Khadijah tak pernah Nabi menduakan rasa cintanya kepada wanita lain. Nyan, nyan. Itanyoe jeuet cit. Preh maté nyoe ilèe. Trép ka nunggu meudoa biôh. Ibu-ibu hana peue ragu. Meunyoe lakoe meudoa tanyoe bagaih maté, kon tanyoe bagaih maté, ureueng meudoa bagaih keumah. Nah, dah. Ada lagèe nyan. Dah ya, nah peukara dah. Jadi, kekurangan pasangan kita itu timbulnya karena dia berusaha terbaik untuk kita. Inong tanyoe ijo jinoe seulama meukawen ngon tanyoe. Awai nyang gohlom meukawen ngon tanyoe putéh inong tanyoe, glowing dia. Cantik dia. Lheueh meukawen ngon tanyoe kublang dia jak mah ijo. Tanyoe lagèe nyan cit lakoe tanyoe. Anco kamoe kakak lheueh meukawen ngon awak nyoe. Awai ganteng kamoe. Jaroe kamoe leumbut di awai. Jinoe mubong-bong. Anco. Anco. Pakon? Bak kamoe keureuja mita raseuki untuk membahagiakan kalian. Terimalah apa adanya. Terima apa adanya. Nyang nyang na di tanyoe, terima. Geuh nyan jih. Dah, ka ya kan? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tujuan tanyoe adalah yaitu untuk mendapatkan syafaat baginda Nabi di akhirat. Sementara meunyoe taandalkan amalan, hana peue taandal amalan. Amalan hana nilai di hadapan Allah nyang tapeubuet jinoe. Pertama tu, seumayang nyang kosong. Dah ya, cara jih bunoe nyang keu beuaman lam rumoh tangga. Nyang kedua, nyang kedua. Siat teuk jeuet, siat teuk jeuet. Nyang kedua, amalan nyang hana nilai di hadapan Allah, zikir nyang kosong, zikir nyang hampa. Toh zikir nyang hampa? Zikir nyang hampa nyoe kakak abang, yaitu lidah tanyoe berzikir, namun hati kita tak pernah mengingat makna daripada zikir itu sendiri. Apa makna zikir? Tiga. La ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah. Itanyoe nyang makan syariat nyoe jeuet saboh mantong. Nyang phon, la ma'buda illallah. Hana Tuhan nyang hak lôn seumbah keucuali Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka biasakan zikir itu, kakak. Kenapa? Peue nyang biasa iteubiet lam babah tanyoe bang watée mantong udeb, nyan keuh nyan nyang jiteubiet watée tanyoe sakaratul maut. Biasakan zikir. Insya Allah itu yang keluar daripada lisan kita nanti. Bék biasa teumeunak, nyan iteubiet teungoh watèe tarek nyawa. Teungoh geutarek, mek ma. Hancô dah. Tapi peue cit watèe geutarek lé malaikat teumeutakheun beuh, "La ilaha illallah." Habéh. Ah, Allah bahagia deh. Nah, benar. Dah. Balik kita ke persoalan dasar. Tujuan tanyoe beumeuteumé syafaat baginda Nabi. Pat tanyoe peureulèe syafaat Nabi Teungku? Pertama, nyoe peureulèe syafaat Nabi, pat bantuan. Syafaat nyoe bantuan tebusan Rasulullah. Di mana kita butuh? Pertama, di padang mahsyar. Ketika tiupan trompet sangkakala yang ketiga oleh malaikat Israfil, maka bumi ini akan datar semuanya. Makhluk nyang meunyawöng mandum maté, kullu nafsin za'iqatul maut. Tinggai keu watèe nyan malaikat Izrail nyang gohlom wafeuet. Berdiri Allah Ta'ala ketika itu, kemudian malaikat Izrail juga di sana. Bak watèe nyoe keu kakak ibu lôn tanyong lôn bandum, geutanyong lé Allah bak malaikat Izrail, "Izrail, na lôn tuan ya Allah, apakah masih tersisa makhluk hidup nyang na lam bumoe nyoe Izrail?" "Hana lé ya Allah, teulaén daripada lôn." "Izrail, na lôn ya Allah, tahukah hari ini hari penghakiman Izrail?" "Lôn teupeue ya Allah." "Peue gata muphom Izrail bahwa uroe nyoe bèk na makhluk nyang udép?" "Lôn teupeue ya Allah." "Gata makhluk Izrail, engkau juga mesti mati. Cabut nyawamu Izrail." Geucabut nyawöng Izrail dengan sendirinya. Sendirinya beliau cabut. Watèe geucabut roh malaikat Izrail ketika itu, kakak ibu dan tuan bandum, geuklik malaikat Izrail, kalaulah seandainya mantong na ureueng nyang udép dalam bumoe watèe nyan, deuh geudeungoe su malaikat Izrail klik, maté tadi. Hana payah cabut nyawa, teubot, cabut keudroe. Dubnan, kah abéh mandum, ka abéh, tinggailah Allah. Di sanalah Allah berfirman, "Pat dilèe raja-raja nyang kalian menyombongkan diri dulu ketika di dunia seolah-olah kalian tak mati lagi. Coba bangkit, aku meunengok." Hana nyang teuôt. Pat pemimpin-pemimpin nyang kalian dulu sombong dengan rakyat kalian, seolah-olah kalian leubeh daripada nyang laén. Ujoe beudôh lôn keuneuk kalon, uroe nyoe soe raja nyang paleng ô jeuet keu raja. Tak ada yang menyahut ketika itu. Di mana kalian para-para orang-orang yang sombong? Pat, raja-raja pat? Hana. Kemudian ibu bapak, hujan, dihujanilah oleh Allah ketika itu dunia ini selama 40 hari dengan air yang begitu kental. Ujeuen cit lagèe nyoe, cuman ie hana saban lagèe nyoe, tapi kental airnya. Terendamlah tanah ketika itu tempo waktu yang telah Allah tentukan. Watèe ka trôk ie nyan kakak ibu abang, ibeudôh geutanyoe watèe nyan manusia bangkit daripada perkuburan mereka masing-masing. Hai, nyan beudôh, mandum beudôh, mandum beudôh. Lagèe kulat, lagèe kulat. Tahu kulat? Kulat. Kulat. Nyang keu kulat, kulat. Inoe peue nan kulat? Oh, kulat cit. Keu kulat. Beuna dalam kulat. Nyan triliunan manusia ketika itu keluar dari zaman Nabi Adam sampai 2 hari keuneuk kiamat donya. Teubiet mandum beudôh dari kubu maséng-maséng. Tak ada sehelai benang pun abang nyang meuleukek bak tuboh tanyoe. Hana meusiurat beuneung kakak nyang na bak tuboh tanyoe. Ma hana pun takalon ata gob tunggu. Keubah hana meusiôn. Tiong takalon ata tijih, tijih kalon ata singoh, singoh kalon ata tijih. Ini yang dikhawatirkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Geutanyong bak Nabi, "Ya Rasul, nanti di padang mahsyar ketika dibangkitkan dari kubur, para nabi dan para keluarga Nabi diberikan pakaian oleh Allah, sementara yang lainnya tak diberikan pakaian. Awaknyan teulon, apakah mereka tak menengok yang satu dengan yang lain, ya Rasulullah?" Tersenyum Nabi ketika itu, "Aisyah, itu hari pembalasan, Aisyah. Kon uroe bagi PKH. Tenang. Kon watèe tanyoe cok bansos kon, nyan uroe teunang. Nyan uroe duka cita, hari pembalasan." Manusia ketika itu, Aisyah, tak memperdulikan perkara orang lain. Dia sibuk mengurusi dirinya sendiri. Aneuk hana peduli keu mak ngon keu ayah, ayah hana peduli keu inong, inong hana peureumeun lakoe, lakoe watée nyan ayah ngon mak hana peduli pat aneuk, mandum tanyoe takalon wateuh, wateuh mandum takalon. Ya Allah, ya Karim. Inan keuh aneuk pisah ngon mak, ayah pisah ngon inong, tak ada yang mampu membantu di hari itu. Penyesalan akan timbul bak geutanyoe bang watée nyan. Nyang na lam babah tanyoe peue? Ighfirli ya Rabb, ighfirli. Peuampôn lôn ya Allah, peuampôn lôn ya Tuhan. Sementara pintoe taubat ka geutôb lé Allah, air mata yang mengalir tiada gunanya ketika itu. Kata-kata yang keluar dalam penyesalan watée nyan hana manfaat lé abang. Maka yoh gohlom trok masa nyoe bak geutanyoe, inoe keuh tabu ie mata teuingat keu desya dan keusalahan tanyoe. Inoe watée. Dak, watée nyan kakak, watée beudôh nyan, tanyoe taseutôt watée nyan peue? Rasulullah akan kita dapat bernaung di bawah payung Liwaul Hamdi. Inan ka meunawong, ka? Seutôt, tanyoe seutôt, seutôt Nabi meurumpok ngon Nabi Adam, Nabi Adam hana pat jok bantuan, nek dam takot. Nek tulông lôn, dari pak ka, nipah raya. Nipah raya, nipah raya, ya. Keupo umat, mak Muhammad, mu, kayak seutôt Muhammad. Hana nyang hak jok syafaat bak uroe huru-hara nyoe meutuwah. Sigohlom Muhammad memberikan syafaat kepada umatnya. Kami tak mampu memberikan syafaat. Bék lôn bantu kah jinoe, kheun Nabi Adam. Meu-umat lôn hana bisa lôn bantu. Seutôt Muhammad, hari ini lebih Muhammad di pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Taseutôt Nabi tanyoe. Tapi betapa celakanya kita bila hari itu Nabi tak mau bertemu dengan kita. Na'udzubillahi min dzalik. Lagée bak Allah beumeurumpok ngon Nabi. Dah mata uroe geupeutron lé Allah Taala, bumoe geugantoe dari perak. Tapak gaki tanyoe ju, tapak gaki lilée, utak tanyoe ju watée nyan. Nyoe nyang tapeutimang. Hai tem maté nyan masalah hai. Meunyoe maté nyoe jeuet. Nyoe han maté. Ka lagée nyoe, lagée nyoe mantong deh. Memang geupeurasa azeueb nyan lé Allah Taala. Dah. Kemudian berangkatlah kita. Ka, di hari, di yaumil, di apa namanya, di padang mahsyar. Meunyoe Teungku di padang mahsyar hana meurumpok ngon Nabi tanyoe Teungku, na harapan meurumpok ngon Nabi lam ukeue? Na, pat? Di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Inan keu taék tanyoe di ateueh céng, pulan bin pulen, pulan binti pulen, ék keunoe taék. Pulan bin pulen, ikeu ni dari nipah raya, ék keunoe. Tanyoe taék ju keunan. Tapi ka tateupeue tanyoe hana seulamat. Cit sapeue tan? Ma yakin seulamat tanyoe? Nyoe contoh di donya inoe pajak maté. Plat tan. SIM han. Kaca pion ban 12 tan. Tutôp pinting ka ipo ban dua. Keuneupok blong. Tateubiet u Bireuen. Idong awaknyan sweeping bak Bireuen, di Bireuen inan. Tanyoe lewat keunan, ék yakin seulamat? Cit han seulamat. Lagée nyan ka di akhirat singoh, cit ka tateupeue han seulamat. Meunan taék ateueh céng meutat-tat lagi. Cit tateupeue, mayang tan, ata tan, bih, ngaji. Meutat-tat lagi. Kheun lé malaikat, "Tat-tat dak, Bang?" Lambung malaikat. Padahai kon lambung. Ka siap? Ka. Meunan geutimang lé malaikat, jak blah wie. Blah wie tu. Jot blah nyan jih beutôi. Ancu dak, Bang? Bibu. Keudeh, Bang. Tamong lam dua. Ilikot nyan tu, nyang geutanyoe ibu. Inong. Bulan binti buleuen dari leupah raya, keunoe. Meunan dari tanyoe keunan ka siap ka. Blah wie tu. Sama ada goyang awai nyoe kak, kheun malaikat. Saboh rumoh malaikat. Oh, lakoe. Teutap lakoe. Teutap. Tapi meunyoe Nabi na inan, "Ya Rasulullah, bantu lôn, ya Rasul. Saya pernah mengerjakan maulid Rasul dulu waktu ketika saya hidup di dunia. Kemudian lôn pernah meuseulaweuet keu gata, ya Rasulullah." Geubantu nyoe lé Nabi. Cén nyang brat blah wie nyan geupeuduek, nyoe geupeuduek, jih geupeuduek surban Nabi, akhirnya datar. Akhirnya ibu bapak brat sebelah kanan sedikit. Meunan brat blah uneuen biôh, udkhuluha bisalamin aminin. Tamong gata lam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mendapat ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Nyan. Malaikat hana keu sapeue meunan Nabi dong nyan, peue teukeue, hana keu sapeue. Kemudian tanyoe, adong na alhamdulillah makasih Rasulullah gét beurangkat dalam syeuruga. Jatah tamong nuraka, meurumpok ngon Nabi, teumeung syafaat, teumeung tanyoe taduek dalam syurga. Meunyoe lam yaumil mizan teungku hana meurumpok ngon Nabi, na harapan teungku lom meurumpok ngon baginda Rasul, saboh teumpat teuk bang nyoe nyang terakhir. Meunyoe inoe hana meurumpok, nyan ka hana lé tanyoe meurumpok ngon Rasulullah, barangkali boleh jadi selama-lamanya kita akan di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Pat teungku nyang terakhir, ketika tanyoe tamong dalam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe agak treb biôh meurumpok ngon Nabi. Adik kak, nyoe. Nyang penduduk syurga ka tamong dalam syurga. Penduduk nuraka ka tamong dalam nuraka. Pintu nuraka ka meugunci, hana teuhah lé. Pintu surga sudah ditutup ketika itu karena tidak ada lagi manusia di luar. Akhirnya ibu bapak, Nabi kita sedang duduk di surga Firdaus. Ingin meminum susu bak watée nyan dengan para bidadari, bak watée nyan keu ibu bapak dan tuan ban bandum. Allah peudeungoe bak geulinyueng Rasulullah watée nyan, ternyata ada ucapan umat yang masih berada dalam neraka jahanam. Peue nyang geudeungoe lé Nabi watée nyan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geudeungoe lé Nabi. Geubeudôh Nabi, geupeuduek balek susu, beurangkat Nabi dengan para malaikat. "Malaikat, jak kalon mantong umat lôn malaikat lam nuraka, lôn jak seutôt." Akhirnya dibuka balik pintu neraka, masuk baginda Rasul. Meutamong keudeh u dalam, deuh geutanyoe watée nyan ka hangoe, hangoe, hangoe. Paih lagée eungkot tatot tuwoe tarung lah. Lek-lek watée. Meunan trok Nabi keunan tapeugah, "Ya Rasulullah, bantu lôn ya Rasul." Takot. Kheun lé malaikat, "Nak bantu kah keu maka dijak keunoe?" Beudôh. Tahu lé malaikat geumé tanyoe watée, geupeumanoe geutanyoe watée nyan ngon imon al-haya. Nyoe imon al-haya nyoe kakak abang, soe mantong meuteumé manoe ngon imon nyan han tuha lé seulama-lama. Cuman mon nyoe hana inoe, meunyoe na inoe mata manoe ridu sapo. Hana inoe. Nyang na idéh. Engkau payah tajak keudeh, meunyoe ka tajak keudeh hana geutawoe lé keunoe. Ka lheueh manoe nyan, ka gleh tuboh tanyoe, kemudian maté hana lé, kemudian muda tuha tanyoe hana lé, usia kita kalau perempuan 17 tahun, saboh riwayat, nyang agam 25 thon, na nyang peugah nyang agam 32 thon, nyang inong 25 thon, na nyang peugah inong 22 thon, na nyang peugah inong watée nyan 27 thon, nyang agam bak watée nyan berusia 35 tahun. Le dak teungku toh nyang beutôi, bandum beutôi, sabab tanyoe pih gohlom trok lom keudeh. Teungoh dak kalon. Itanyoe asai tamong paling ungu-ungu deh. Ya. Ka, ketika itulah ibu bapak dan tuan ban bandum peutamong ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Tapi, nah, tapi, ibu, kalau awak nyoe awai tamong syuruga dibandingkan kamu agam, dibandingkan kami suami kalian, awai awak nyoe inong tamong syuruga kan, nyan terpaksa kalian nanti di surga menanti kami keluar dari neraka. Pakon meunan teungku? Karena lam syuruga nyang na bidadari hana bidadara. Awak nyoe na cit bidadari di dalam syuruga, saboh teumpat éh tujoh droe singoh teundayang awak nyoe. Tapi hana agam, geupreh. Preh, kamoe teubiet na nyang 1000 thon, na nyang 14.000 thon, na nyang 100, na nyang 1 juta thon, preh. Katanyong lé bidadari, na lewat-lewat bang kari. Hana ka, bidadari. Keujeuet treb that bang kah, tungang sampôh bang kah di gampông nyoe. Batat tungang. Mayang hai tem, puasa hai tem, lalée meu'en layang. Meuka lagée nyoe jra gob. Kaya preh, tapi kalau kamu agam awai tamong syuruga, awak nyoe inong kamoe teulat, nyan na kamoe preh. Akhé meu'ah. Nyoe mangat dak teuagam, nyoe kon masalah mangat ngon hana mangat, nyoe masalah preh ngon hana preh. Pakon hana preh kamoe teungku, keupeue kamoe preh awak nyoe? Ikamoe tamong syeuruga karena geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari saboh teumpat éh. Man kana tujoh droe kamoe peugah nyang lam nuraka. Hana buet laén. Kan kamera, Ibu, kamera, kamera. Kon kamoe hana seutia, Ibu. Kamera. Awaknyan teubiet-teubiet, ha, keutan ni. Dah, ya? Ya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Taala, kan? Meunan trok lewat pintoe syeuruga. Ternyata Mall Al-Hayat nyan mampu memudahkan kita, tak mampu menghilangkan tulisan yang ada di kening kita. Peue teutuléh? "Itqum minan nar." Inoe. Lagèe plat Nmax bak keuneng teutuléh. Meunyoe bahasa tanyoe lagèe nyoe. Bekas tahanan neraka. Nyan teutuléh. Meunan lagèe tatamong lam syeuruga, buka pintoe lé bidadari, kheun lé bidadari, "Ban trok, Bang?" "Trép dak, Bang, trép biôh." "Pat, Bang?" "Piôh bak ngon." "Man trép dak, Bang?" "Ramé biôh. Fir'aun, Harun, Abu Lahab, Hawa mandum." Nyang bak keuneng, Bang, peue? Meunan itulôh bak keuneng inoe. Meunan talôh bak kaca syeuruga takalon inoe, "Itqum minan nar." Tajak malaikat, malaikat. Puwoe balek lam nuraka malaikat, malèe that lôn bak bidadari. Dubnoe lagak bidadari, Bang. Dubnoe lagak. Teurasa malèe bak bidadari hana nyum peudeh azeub nuraka watèe nyan. Talakèe balek lam nuraka. Kheun lé malaikat, "Hanjeuet. Ibang ka gleh, hana tamong lé keudeh." Nyoe kiban? Oh, nyan mudah. Dub nan malèe tadi. Akhirnya dibawalah kita nanti, yaitu tepatnya di Mall Kal Kausar, Kolam Kal Kausar. "Inna a'tainakal kausar," sesungguhnya Kami Muhammad memberikan kepadamu Kal Kausar. Makna Kal Kausar dua, boleh syafaat, boleh kolam Kal Kausar yang na dalam surga. Kemudian, mall nyan kakak ibu kolam nyan, gayung nyang na bak binéh kolam nyan sebanyak bintang yang ada di langit. Begitu. Manoe geutanyoe ngon nyan, lunturlah ini semua. Insya Allah, ngon demikian tinggallah kita di surganya Allah. Ibu bapak dan tuan bandum, momen memperingati Maulid Nabi tanyoe malam nyoe, tameulakèe bak Allah dak jeuet, dak jeuet. Beumeurumpok syafaat baginda Nabi singoh di akhirat. Amin. Ibu bapak, 2 jeuem ka leubeh lôn tuan, leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, karena silap badan marit tupèh até lôn lakèe meu'ah, beri dan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ka tameudoa dakwa juga, dak dakwa. Uji kamu berkata. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jaddina, li jaddatina, wa li ustadzina, wa li masyayikhina, wa li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.